Kuv yog Shermaine Hardesty, kuv yog tus coj ntawm University California Small Farm Program. Hnub no peb yuav hais txog txoj kev ua food safety uas yog kev noj qab haus huv. Peb yuav hais txog txoj kev tshawb nrhiav nyob rau ntawm ABC daim teb. Daim video no yog ua los ntawm University California Small Farm Program uas nyob rau hauv UC Cooperative Extension. Peb zoo siab tau txais kev txhawb nqa nyiaj txiag los ntawm USDA kev pab rau cov neeg ua liaj teb. Kuv lub npe yog Richard Molinar, kuv ua hauj lwm rau University California Cooperative Extension hauv Fresno. Kuv yog ib tug small farm thiab specialty crops farm advisor. Food safety yog ib yam cawm ceeb heev vim hais tias muaj ntau zaus nws tau muaj teeb meem tshwm sim raws li cov kab mob E. coli thiab Salmonella nrog rau lwm yam kab mob tau tshwm sim. Xyoo 1996 mus txog ntua rau xyoo 2009, muaj li 16 feem pua cov teeb meem tshwm sim los ntawm tej zaub los hauv tej liaj teb, thiab muaj li 6 feem pua yog los ntawm cov kaum taum. Nyob rau xyoo 2010 Congress tau tsim muaj tsab cai Food Safety Modernization Act, FSMA, los pab tswj kom muaj kev noj qab haus huv. Tsab cai FSMA no tsis yog los tswj cov neeg ua liaj teb me, tiam sis nyob rau hauv tsab cai FSMA, nws muaj plaub nqe lus xws li nram no. Nqe ib, koj yuav tsum muag tsawg tshaj li ntawm 500 phav nyob rau ib xyoos twg. Nqe ob, 50 feem pua koj muag ncaj nraim rau pej xeem, taj laj los yog lab a has. Nqe peb, muag rau koj lub nroog los yog ib cheeb tsam deb ntawm koj li 275 mile. Nqe plaub, yuav tsum muaj koj lub npe, xov tooj thiab chaw nyob. Tab sis tsis tau txhais hais tias koj yuav tsis muaj nyob rau hauv koj lub nroog txoj cai California Food Safety. Nyob rau hauv lub xeev California Department of Public Health thiab County Environmental Health Department, yog tias koj yog ib tug uas muag koj li khoom ncaj qha rau taj laj no, koj yuav tsum tau mus ntsib koj lub nroog Environmental Health Department, muab txog txoj kev sab laj rau koj hais txog koj li food safety uas koj muag koj li khoom rau taj laj. Nyob rau xyoo 1997 hauv US Food Administration los yog FDA tau tsim kom muaj kev txhawb txog food safety guideline nyob rau hauv kev ua liaj ua teb los yog kev ua noj haus, hais tias GAPS thiab nrog rau Good Handling Practice los yog GHP los yog hu ua tias GIPS. USDA tau tsim GAPS thiab GIPS cov kev tshawb fawb txog kev noj qab haus huv los ntawm cov tub liaj tub teb thiab cov wholesale uas muaj khoom noj khoom haus, kom sawv daws txuag kom zoo thiaj tsis muaj teeb meem kab mob nyob rau tej zaub thiab cov txiv qab rog. California Department of Food and Agriculture uas yog CDFA yog lub los txhawb txog cov program nyob hauv USDA hauv lub xeev California. Muaj ntau lub taj laj thiab cov chaw ua hauj lwm nrog rau khoom noj tej no yuav tau ua raws li txoj cai hais kom lawv cov tub liaj tub teb yuav tsum muaj kev tshawb fawb kom dhau tau daim ntawv Certification of Food Safety Program. Cov tuaj tshawb fawb los yog certifier no yog tej koom haum muaj ntaub ntawv tshawb txog food safety los yog hauv koj lub xeev USDA thiab CDFA, lawv yog cov tswj thiab lawv yog cov tshawb fawb tau. Muaj ib txhia tub lag tub luam yuav kom cov tub ua liaj ua teb yog self-certified thiab kom lawv ua teb zoo thiab huv. Ntxiv no mus peb yuav pom cov duab video uas tau qhia raws li USDA GAPS thiab GIPS tau teev tseg nrog rau Steve Thomas nyob rau hauv CDFA. Nyob hauv USDA GAPS thiab GIPS cov ntawv tshawb fawb no yog muaj xya yam ntxiv rau cov lus noog. Nyob rau ntawm qhov website no nej kuj mus download tau cov ntawv no coj los siv. Rau cov tub liaj teb me tsuas yog muaj cov lus noog thiab ob peb yam nws thiaj li siv tau xwb, xws li cov kev tshawb fawb farm review thiab kev siv cov khoom hauv tej teb thiab kev ntim cov khoom yuav tsum muaj kom zoo. Nyob rau kev tshawb fawb hauv daim teb yus yuav tsum muaj kev txhawb txog food safety thiab muab sau rau ntaub ntawv khaws cia. Thaum lub sij hawm txog caij tshawb fawb, cov tub tshawb fawb yuav saib yus tej kev txhawb txog food safety tej ntaub ntawv kom raws li USDA GAPS kev khaws ntaub ntawv thiab muab sau tseg ua ib qho qauv khaws cia. Nws muaj ib co qauv uas cov tub liaj tub teb yuav mus muab tau coj los sau nyob rau hauv UC Small Farm qhov website. Qhov ntau tshaj uas yuav tau sau tseg ces muaj li xya nplooj ntawv hauv cov safety program. Peb yuav mus saib txog txoj kev tshawb nrhiav uas USDA tau teev tseg. Daim video no tsis tau yog ib qho kev tshawb nrhiav kom tiav tag nrho txhua yam vim hais tias ib thaj teb twg nyias muaj nyias txoj kev tshawb nrhiav sib txawv. Cia peb mus saib Steve Thomas tuaj hauv CDFA thiab Ed Page, nkawd yog ob tug tshawb fawb txog cov FarmView no. Ntau zaus tsev yuav tshawb fawb nyob rau hauv hoob kas ntau, ces peb ho yuav mus rau tom teb mus ncig saib xyuas ib cheeb tsam ntawd, seb tej kev sau khoom los zoo li cas thiab tej kev ntim khoom hauv teb nws ho zoo li cas. Hauv USDA kev kuaj tshawb fawb yog muaj rau yam nyob rau hauv. Peb yuav nug txog ob peb yam mas koj yuav tsum tau li 80% los yog tshaj rau saud. Tsis tas li ntawd koj yuav poob tas mas tis los tau ib yam thiab. Yog li cia rau Eddie Mos los pab qhia hais tias poob tas mas tis yog li cas. Condition for automatic failure, yam koj yuav poob tau tam sim ntawd los yog poob tas mas tis. Number ib, yog pom tej yam qias neeg tau paug rau cov khoom. Number ob, tau pom muaj nas tsuag, tej kab los yog tej yam tsis tsim nyog nyob rau hauv lub chaw processing thiab packing. Number peb, yog koj cov neeg ua hauj lwm ua tej yam tsis huv rau koj cov khoom noj. Number plaub, khiav tsis ncaj tej ntaub ntawv nyob rau hauv record. Number tsib, tsis ua li ntaub ntawv khiav kom ua nyob hauv Food Safety Program, GAPS thiab los yog GIPS. Number rau, yog hais tias tsis muaj ib tug tib neeg los saib, khiav kom tswj tau thiab saib kom paub meej txog cov Food Safety Program. Ua ntej no yog cov lus noog. Thawj lo lus noog yog txog kev khaws ntaub ntawv Food Safety Program uas yog khaws GAPS, RGHP, yuav tau muaj tseg thiab khaws koj tej ntaub ntawv uas peb yuav tsum tau muab los saib nyob rau ntawm koj. Qhov no yog koj cov ntawv hais txog SOP, koj tej policy thiab ntawv khaws ua record nyob rau hauv koj cov program. Nws kom koj muaj tus neeg lub npe nyob rau koj cov ntaub ntawv tias nws yog tus tswj koj qhov program. Peb nyob hauv koj thaj teb, koj yog tus tswv, peb yuav xav saib koj kev tswv thiab ntaub ntawv uas yog traceability programs uas koj tau khaws thaum xa khoom tawm ntawm thaj teb no mus rau tom packing house. Thaum cov txiv uas muab xa mus rau tom packing house, yuav tsum muaj ib daim ntawv tiv rau uas nws qhia txog thaj teb thiab qhia meej meej tias cov txiv no los qhov twg los. Daim ntawv no qhia txog thaj teb, cov khoom de, de hnub twg, thiab ntim ntau npaum li cas. Lus noog ntxiv, dej hauv puas muaj rau txhua tus tau siv? Tam sim no peb yuav mus rau hauv thaj teb, peb yuav mus xyuas seb puas muaj txhij raws li cov chaw tshaj dej siv thiab tej yam nyob rau hauv. Koj yuav tsum muaj koj tej ntaub ntawv nyob nrog koj thiab paub txog koj tus contractor cov khoom nws siv. Ntxiv no mus yog cov policy uas kuv yuav tsum tau saib thiab tham nrog koj cov neeg ua hauj lwm thiab cov neeg sab nraud tuaj saib koj, uas koj puas muaj kev qhia kom lawv tsis txhob ua paug los yog pov khib nyiab ua dog dig, xav ua kom huv. Koj puas muaj cov policy no rau lawv? Peb yuav tau noog txog cov neeg ua hauj lwm seb lawv puas paub txog yam lawv ua. Kev training qhia txog tu txhua yam kom huv si rau txhua tus tub ua dej num. Koj yuav tsum tau muaj ntaub ntawv los yog ntaub ntawv sau tseg qhia tias lawv tau muaj kev kawm lawm, thiab qhia hais tias koj tau npaj rau lawv los yog cov contractor twb tau npaj rau lawv cov tub khiav dej num lawm. Peb yuav tuaj saib seb cov tub ua dej num thiab cov neeg sab nraud seb lawv puas ua raws nraim li txoj kev ua kom muaj kev huv si nyob rau hauv koj thaj teb. Cov lus noog ntxiv, cov tub ua dej num yuav tsum ntxuav tes ua ntej thaum lawv ntim tej khoom noj. Tej no peb yuav tsum pom ntawm qhov muag, paub meej tias muaj ntaub ntawv sau cia nyob rau ntawm lub chaw sib chav dej. Lub hooj nab yuav tsum tu du lug. Peb yuav saib tej no thaum peb tuaj mus rau hauv thaj teb. Koj yuav tsum muaj ntaub ntawv teev tseg thaum lawv tuaj tu lub hooj nab. Qhov ntawd los yog schedule yuav tsum muaj nyob rau ntawm lub qhov rooj. Nyob hauv koj thaj teb, koj yuav tsum muaj ib qho policy hais txog kev haus luam yeeb, tsis pub haus rau hauv thaj teb, tsuas yog haus tau nyob ib puag ncig ntawm qhov chaw noj mov xwb. Cov neeg ua hauj lwm yog hais tias lawv muaj mob los yog raws plab, yuav tsis pub lawv ua dej num. Qhov no koj yuav tsum muaj nyob rau hauv koj qhov policy, koj cov ntaub ntawv. Tam sim no peb nyob rau qhov farm review, kev tshawb nyob rau nram teb. Koj yuav tsum muaj ntaub ntawv qhia txog koj cov dej siv tso rau hauv koj thaj teb thiab kev siv tshuaj rau tej liaj teb. Nco ntsoov koj yuav tsum muaj ntaub ntawv qhia txog cov dej nyob hauv koj thaj teb, koj cov dej siv ua liaj ua teb los qhov twg los, thiab koj kev tso dej yog tso li cas. Txawm yog koj yuav tso dej hauv tus kwj teb los yog tso hauv hlua yam drip system. Nyob hauv koj thaj teb koj puas muaj ib qho kev tiv thaiv, yog tias muaj tej yam uas nws yuav ua paug tau rau koj cov dej siv hauv koj thaj teb. Piv xam li koj lub phom dej nws puas muaj nyob ze rau tej thaj chaw uas muaj tsiaj uas yuav paug tau rau cov dej? Hais txog tej tsiaj ne, koj puas muaj kev tiv thaiv nyob rau hauv koj thaj teb? Cov lus noog tom ntej no yog hais txog kev siv quav nyuj rau koj thaj teb, yog hais tias koj ho tsis siv synthetic fertilizer los yog chiv. Nyob hauv USDA kev tshawb kev siv quav nyuj raug muab faib los ua peb pawg siv. Pawg ib, yog koj siv cov quav nyuj nyoos nrog rau tej nplooj ntoo lwj. Pawg ob, yog koj siv nplooj ntoo lwj nrog quav nyuj. Pawg peb, koj yeej tsis siv tej quav nyuj li. Puas tau muaj dej nyab rau koj thaj teb? Yog hais tias tau muaj, peb xav tau koj tej ntaub ntawv khiav ntawm koj thaj teb. Cov av yuav tsum coj mus kuaj thiab muaj ntaub ntawv khaws cia. Ntau yam tas los no yog kev noog txog ntawm koj thaj teb, yog cov Farm Review cov lus noog. Tam sim no peb yuav mus rau hauv thaj teb mus tshawb txog kev ntim khoom thiab sau khoom. Tam sim no peb yuav mus rau hauv thaj teb mus tshawb txog kev ntim khoom thiab sau khoom. Thawj lo lus noog, koj puas muaj ntaub ntawv qhia txog kev sau qoob loo nyob rau hauv koj thaj teb, uas nws qhia txog tej yam tseem ceeb yog hais tias koj cov khoom noj paug lawm, koj yuav ua li cas rau? Lus noog ntxiv mus yog qhov chaw ntxuav tes seb ho muab txawb rau qhov twg thiab nws puas ua paug tau rau cov qoob loo. Ntxiv mus yog lub thawv ntim khoom. Txhua lub thawv ntim khoom yuav tsum tu huv si, tsis txhob pub paug thiab los tej yam tsis zoo. Tej no yuav tsum muab sau rau ntaub ntawv khaws tseg. Txhua lub tsheb los yuav tsum tu huv si thiab. Lub tsheb tractor mus hauv thaj teb, qhov no los peb yuav saib seb puas muaj kev phom sij rau cov qoob loo thiab. Thaum koj sau tej qoob loo tag, koj yuav tsum muaj ib qho policy nyob nrog koj qhia txog kev xa khoom tawm mus rau sab nraud. Thaum koj xa cov khoom, koj yuav tsum muab npog kom zoo thiab tsis txhob pub paug raws li koj qhov policy tau teev tseg. Koj yuav poob 5 point yog hais tias koj cov khoom xa tawm tsis muab npog kom zoo. Qhov no nws los xaus li no. Ntxiv mus yog hais txog koj cov paib tim khiav cov neeg ua dej num thiab cov contractor li, yuav tsum nyob rau hauv koj thaj teb kom pom yooj yim. Kev ua liaj ua teb ua laj ua kam, yog tias koj muaj li 20 tus tib neeg lawm, koj yuav tsum muaj ib lub hoob nab rau cov poj niam, ib lub hoob nab rau cov txiv neej. Yog tias koj muaj li tsib leeg rov los, koj siv ib lub hoob nab xwb los tau. Koj yuav tsum muaj chaw xauv, thiab lub hoob nab ntawd yuav tsum nyob ze, tsis txhob pub deb tshaj 1.4 mais los yog tshaj li 5 nas this kev taug kev ntawm thaj chaw ua hauj lwm mus. Koj yuav tau npaj kom muaj xab npus thiab ntawv so tes, muaj ntaub ntawv sau tseg txog txhua yam koj npaj nyob rau hauv koj tsab policy. Nyob ntawm koj qhov program kev tswj, koj yuav tau qhia kom muaj ntaub ntawv tseg, saib kev tu lub hoob nab, kev tu kom huv si muaj npaum li cas kom nyob rau hauv ntaub ntawv, qhia cia ua ib qho policy tseg. Koj yuav tau muaj ntaub ntawv qhia ua schedule tseg, hais txog koj tej kev cob qhia, training, kev ntxuav tes kom huv si, ua ntej yus yuav rov qab mus ua dej num. Txawm yog yuav noj mov los yog txhua yam yus ua, yus yuav tau ua kom du lwb lug huv si. Hais txog kev noj zaub noj mov, koj yuav tsum muaj ib tsab policy qhia txog thaj chaw rau koj yuav mus noj zaub noj mov, tsis pub noj nyob rau hauv thaj teb. Koj yuav tsum npaj kom muaj ib qhov chaw sab nraud rau cov tub ua dej num mus so noj zaub noj mov los yog haus luam yeeb. Koj yuav tau npaj kom muaj tej khoom xws li pob first aid kit nyob rau ntawm thaj chaw uas sawv daws ua dej num. Es yog tias thaum muaj leej twg ua raug tes raug taw los ntshav, yuav lo tau rau tej khoom noj. Yuav tau muab tej ntaub nplaum los qhwv tsis pub lo ntshav. Yog tias ho muaj ntshav lo rau tej khoom noj yam twg lawm los tsis txhob muab so los yog ntxuav, es yuav rov qab muab pov xyaw rau cov tsis tau lo ntshav. Yuav tau muab yam khoom noj lo ntshav ntawd pov tseg. Kev cob qhia cov neeg ua dej num. Thib ib yog kev siv hoob nab, yuav tsum ntxuav tes thaum siv tas. Yog hais tias tes to yuav tsum muab taub nplaum coj los lo thiab looj hnab looj tes thiaj li rov qab mus ua tau hauj lwm. Yog hais tias koj tes to es ntshav ho lo rau lub txiv, koj yuav muab so li no rov qab pov rau hauv puas tau. Qhov no koj yuav ua tsis tau lub txim ntawd yuav tsum yog muab pov tseg xwb. Tom qab cov lus noog, koj yuav tsum tau 80 feem pua rau saud koj thiaj li dhau. Txhua yam koj ua hauv koj thaj teb yuav tsum muaj ntaub ntawv keev tseg. Koj yuav tsum tiv thaiv tsis txhob pub tsiaj los hauv koj thaj teb. Yuav tsum tu kom huv li huv tau, thiab cob khiav koj cov neeg ua dej num kom zoo, npaj chaw noj mov, chaw ntxuav tes, hoob nab, thiab ib qho chaw haus luam yeeb rau koj cov neeg ua dej num. Li no koj thiaj li tsis poob qhov farm review thaum lawv tuaj hauv koj thaj teb tuaj kuaj. Daim duab video yees tawm ntawm no tsuas yog qhia me ntsis txog food safety tej kev tshawb fawb, los yog lo lus hais tias GAPS, Good Agricultural Practice Farm Audit, kev tshawb fawb xwb. Thaum lub sij hawm tau tshawb fawb lawm, nws tseem muaj ntau yam lus noog ntau dua nyob rau hauv, thiab yuav siv sij hawm li 2 mus rau 4 xuab moos los mus noog txog. Nej mus saib tau cov cai tshiab tawm txog FSMA los yog Food Safety Modernization Act ntawm qhov chaw website no.